Lecture des textes 41 à 60 du Tao Te Ching, La voix et sa vertu de Lao Tzu. Lorsqu'un homme élevé entend la voix, il l'embrasse avec zèle. Lorsqu'un homme moyen entend la voix, il en prend et en laisse. Lorsqu'un homme inférieur entend la voix, il éclate de rire. La voix, s'il ne riait, ne serait plus la voix. Les anciens disaient « La voie de la lumière apparaît ténébreuse. La voie du progrès rétrograde. La voie unie apparaît montueuse. Et la vertu suprême abîme. La blancheur éclatante apparaît obscurcie. La vertu qui abonde apparaît démunie. La vertu bien assise apparaît chancelante. Et la vertu vraie appauvrie. Le grand carré n'a pas de coin. Le grand vase est lent à parfaire. La grande musique est muette, la grande forme sans contour. Cachée sans nom, la voix soutient et accomplit. De la voix naquit un, d'un, deux, et de deux, trois. Trois engendrant 10 000. 10 000 portent yin à dos, yang en ses bras, puisant harmonie à leur souffle. Qui veut être orphelin, esseulé, indigent? Ce sont non cependant que se donnent les princes. Qui gagne perd, et qui perd gagne. Je l'enseigne après d'autres, aux violents morts violentes, que l'homme de se dire soit mon maître. Le plus souple en ce monde prime le plus rigide. Seul le rien s'insère dans le sans-faille, à quoi je reconnais l'efficace du non-faire. La leçon du non-dire, l'efficace du non-faire, rien ne saurait les égaler. Du renom et du corps, quel est le plus précieux? Du corps, de la richesse, quel est le plus estimable? De la perte et du gain, quel est le plus douloureux? Qui trop aime sera cruellement frustré. Qui trop amasse alourdira sa perte. Se contenter de peu, c'est parer à disgrâce. S'arrêter juste à temps, prévenir tout péril. Autrement, point de longue vie. La perfection suprême semble imparfaite. Son usage est inépuisable. La plénitude suprême semble vide. Son usage est illimité. La rectitude suprême semble gauchie. La suprême invention niaise. L'éloquence suprême frappée de bégaiement. L'inquiétude a raison du froid. Le repos a raison du chaud. Quiétude et repos sont les normes du monde. Si le monde a la voix, les rapides coursiers engraissent les labours. Mais s'il n'a pas la voix, les chevaux de combat pullulent dans les faubourgs. Point de crime plus grand que d'exciter l'envie. Point de plus grand malheur que d'être insatiable. Point de pire fléau que l'esprit d'appétit. Qui s'estime content sera content sans cesse. Sans franchir le pas de ta porte, connais les voies de sous le ciel. Sans regarder à ta fenêtre, connais la voie du ciel. Plus loin tu vas, moins tu connais. Le sage connaît sans bouger, comprend sans voir, œuvre sans faire. Apprendre, c'est de jour en jour s'accroître. Suivre la voie, de jour en jour décroître. Décroître, encore décroître, jusqu'au non-faire. Par le non-faire, rien qui ne se puisse faire. Tout abdiquer, c'est gagner l'univers. Viser à une fin, c'est être impropre à gagner l'univers. Au sage, point d'esprit fixe. L'esprit du peuple, voilà son propre esprit. Bon pour les bons, et bon aussi pour ceux qui ne le sont, car vertu même est bonne. Fidèle aux hommes fidèles, fidèle aussi à ceux qui ne le sont, car vertu est fidèle. Le sage sous le ciel, pudique et effacé, garde son cœur indistinctement simple, envers ce qui est sous le ciel. Quand le vulgaire écarquille les yeux et tend l'oreille, il lui sourit comme un petit enfant. Quand on sort de la vie, on entre dans la mort. 13 les compagnons de la vie, 13 les compagnons de la mort, 13 les compagnons de ceux qui vont vers la terre de mort. Comment cela? On surmène sa vie. Quiconque connaît l'art de ménager sa vie
n'a point à redouter les tigres en voyage, ni à la guerre les armes ennemies. Le buffle ne sait comment l'encorner, le tigre ne sait comment le griffer, le glaive ne sait comment le blesser. Pourquoi cela? C'est qu'il ne trouve pas en lui de point mortel. La voix leur donne vie, la vertu les élève, l'espèce les façonne, le milieu les achève. Aussi est-ce unanimement que toute chose adore la voix et vénère la vertu. Non qu'adorer la voix, vénérer la vertu, soit des devoirs dictés, ces pentes naturelles. Ainsi donc, c'est la voix qui leur donne la vie, c'est la vertu qui les élève, qui les sustente et les fait croître, qui les abrite et les conforte, qui les nourrit et les protège. Donner la vie sans rien revendiquer, accomplir sa besogne et ne pas s'en vanter, guider le peuple et ne pas l'opprimer, qu'est-ce autre que vertu mystérieuse? Sous le ciel a une origine, en qui je vois la mer de sous le ciel. Quiconque appréhende la mer, il connaîtra bientôt ses fils. Mais dès lors qu'il connaît ses fils, il s'en retourne adhérer à la mer, et n'encourra sa vie durant aucun péril. Bloque tous les passages, ferme toutes les portes, atteins sans t'épuiser au terme de ta vie. Ouvre tous les passages, multiplie les besognes, te voilà sans secours au terme de ta vie. Qui peut saisir l'infime à la vue intérieure? Qui apprend à céder est maître de la force. Utilise la lumière et fais retour à la vue intérieure. Garde-toi d'attirer les malheurs sur ta tête. C'est là cultiver le constant. Si j'avais un grain de sagesse, je marcherais dans la grande voie, ne craignant que d'en dévier. La grande voie est unie et droite, mais la foule aime les détours. Les cours d'honneur sont bien nets, mais les champs sont pleins d'ivraies et les greniers vides. Voyez ces riches habits, ces porteurs d'épées tranchantes, gorgés de boire, de manger, nantis outre leurs besoins. Voie de brigandage, mais non pas la voie. Ce qui est bien planté ne peut être extirpé. Ce qui est bien étreint ne peut se dégager. C'est grâce à la vertu que fils et petits-fils célèbrent sans faillir le culte des ancêtres. Cultivée en soi-même, la vertu de la voix devient vertu sincère. Cultivée en famille, vertu surabondante. Cultivée au village, vertu persévérante. Cultivée dans l'État, et vertu florissante. Cultivée dans le monde, vertu universelle. Connais l'homme d'après toi-même, la famille d'après la famille, le village d'après le village, l'État d'après l'État, le monde d'après le monde. Comment puis-je savoir ce qu'il en est du monde? Ainsi. Celui qu'anime la vertu est comme un enfant nouveau-né. Les guêpes, les scorpions, les serpents le respectent. Les oiseaux de proie ne l'enlèvent, ni les fauves ne le déchirent. Il a les os ténus et les muscles fluets, mais sa poigne est toute puissante. Il ignore l'union du mâle et du femelle, mais son pénis est érigé, sa force vitale à son comble. Il clame tout le jour, sans en être enroué, il connaît l'harmonie parfaite. Connaître l'harmonie, connaître le constant. Connaître le constant, illumination. Précipiter la vie, signifier sa perte. Activer à l'excès le souffle, se roidir. Atteindre à la vigueur, amorcer son déclin. Tout cela est nommé à rebours de la voie. À rebours de la voie, court à la mort. Qui sait ne parle pas. Qui parle ne sait pas. Condamne tout passage, ferme toute ouverture, émousse tout tranchant, dénoue ton écheveau, unifie toute lumière, mêle toute poussière. Là réside l'identité mystérieuse. Tu ne peux l'approcher, non plus que t'en distraire, lui porter bénéfice, non plus que préjudice, lui conférer honneur, non plus que déshonneur. Rien dans tout l'univers ne la passe en noblesse. Un État se régit par l'esprit de droiture. Une guerre se soutient par des coups de surprise.
mais c'est par le non-faire que l'on gagne le monde. Comment le sais-je? Ainsi. Plus règne tabou et défense, et plus le peuple s'appauvrit. Plus l'on compte d'armes tranchantes, et plus le désordre sévit. Plus abonde l'intelligence, et plus se voient d'étranges fruits. Plus s'allongent les ordonnances, et plus foisonnent les bandits. Aussi le sage, je pratique le laisser-faire, le peuple évolue de lui-même. Je porte amour à la quiétude, il prend lui-même le droit chemin. Je n'entreprends aucune affaire, c'est de lui-même qu'il prospère. Je ne nourris aucun désir, de lui-même au simple, il revient. À gouverneur muet, peuple tout simple. À gouverneur perçant, peuple finaud. Le malheur porte le bonheur sous-tend le malheur. Dira-t-on que vu de très haut, marcher droit et dévié demeure? Le normal se fait monstrueux, le bénéfique maléfique. C'est dans la nuit des temps que l'homme a commencé de s'égarer. Le sage équarrit sans blesser, incline sans porter atteinte, rectifie sans faire violence, et resplendit sans aveugler. Pour gouverner les hommes et pour servir le ciel, rien de tel que dépense avare. Dépense avare engendrera recouvrement. Recouvrement, double réserve de vertu. Double réserve de vertu triomphera de tout obstacle. Qui triomphe de tout obstacle atteindra la cime inconnue. Qui atteint la cime inconnue sera le maître d'un royaume, et quiconque obtiendra la mer du royaume acquerra la durée. Voilà ce que l'on nomme la voie enracinée profond, implantée ferme, source de longue vie et de vision durable. Régir un grand État? Frire de petits poissons. Veille sur le monde avec la voix. Les ombres n'auront plus pouvoir par les esprits. Non qu'elles n'aient plus en fait pouvoir par les esprits. Mais les esprits eux-mêmes ne nuiront plus au peuple. Non qu'ils soient dépouillés de leur nocivité. Mais pourquoi donc le sage nuirait-il à son peuple? Quand peuple et gouverneur évitent de se nuire, la vertu afflue au royaume.